이거는 톡시죠. 이게 또 담배. लाके बिठाओ इधर फिर Hello friends, welcome back to my channel. Norong chotto no lam suko ani ketal kaisa vlog ko. Tinin kha Monday sung thangi tongo kaisa jaga o spot o. Norok highlight so kisa naiman khana sung boro jaga thangi tong. Sung khe actually ayan ni vacation rok joli tongo hinai sung thangi tongo Dumbur o. So Dumbur thana sakang sung kisa thangga jompi jolawo iko norok nai tongkhana tok farmo oro kisa samung tong hoinei oro hapka tarpore khe sung nokhoka Dumburni bagai I coronary khasung Dumbur khe ang waisapano thangya kho ayan bo thangya kho ani seraita bo thangya kho sini bagai ke first time experience ngi tongo okay ko belai no kosto ongkha Sarani bo 3 bar sukuba kha kubawai finally sok pai kha bini bagi kisa kostong khata haipano sung sok pai kha iko sung no logiri na bagai borok tongo tai kaisa gario borok phaika pesa torni simi phaika ta borok gari tuoi sungke agartola ni simi thangka 5 jona borok bo thangka 1 2 3 4 5 jona I 5 10 jona sung Engke thanggui asuke tungkha robo tung sukka asuke tom sanai pogoi thangka satung ke sanai hinmani pogoi thango ang satung word asuke pogo so finally jeng tukuna bagai sok paika tuyo Dumburni tuyo first time do ang first time tukui tongo Dumburni tuyo asuke tui bango naila norok je phaika Dumburo borok saiman nai asuke tui bango tai je borok phaya khu borok tabuk ta phaidi asuke satung aram nainga kisa winter season inke phaigi kahamta winter season of phaidi iko tabuk iko borok sela bai bufa sekang tukuna pagi ready sengke ukulogo phai tongo tas iko naidi borok kini no puila hap ka tuyo engke tabuk he selarok joto iko masa ke tuyo habi tongo angke last to hab nai tanghenga ke video ro kisa nana bage ang ulo thana hinsa kata borok no angke ulo phai nai dorok puila tuku diheni borok no naidi bese kaham ke tukui tongo tai tuibo asek nai tho kheno iko tabuk ke ang tukui tongo angke kirio ti asek ke bang hingke kirio ta ang thanya se kazaro thanya ko tabukhe post wedding shoot khainai iko pecha tholni phaimani borok kaide husband wife borok ni post wedding shoot khainai actually oro phaimani reason se obono jeng post wedding ni shoot bo khainai tai bebo berainai hinke jeng sokpai gata obongkha sariko kisa satung komi khe jeng shoot start khainai hinke sokpai gata bo boat bo nakha borok bara nakata shoot ni bage boat o shoot rok khainai hinke iko jeng asuk tongo boat o borok ke shoot khai tongo photo shoot rok Engke asuk ke nobar ba je arab nangkha dipor rok ke asuk ke satung engke sarik engke tuini bagai ekdom nobar kaham iko bobo tongthok jagoi tongkha naidi jeng shoot khaite iko sanjabo ongi thangka asuk ke shoot khaika borok but siniba ke aram tabuk ke shoot rok paioi kisa mai okhui ka hinei sanjarogo mai to chai malia asuk dakti mai rok ongya hinke kisa TV rok sana hinei jeng nokhokata dukan rok thangka asuke wati phairika hotat sake ekdom se mar asuke wati phaika engke dukan rok basu kaham malia jamani mani rok engke bo mirinda kaisa chips packet kaisa ti haika ta ani sarai obono nung kha ke asuk ke wati wai tongo e konai din lama rok bojot to kepek pura wati ni bage lama bo hamyata tabuk ase wati roko jeng nokhoka maisanani bagai
hotel thangi tongo hotel ke sini room ni gana no himi thang mano angke sing himi no thang tongo I ko sing mai samani karan bakri kha anda rengja chai bo aram nai yakhu I ko ayan angke sing dokano kisa hap kata phungni bage kisa tiffin rok nana hinai chips rok sim tongo chips muri rok sim tongo angke sing naliata I koporok di dukan orok he joto chakmarok tongo oroni dukan rok hingke hotel rok joto chakmarok ni no I konai di sing 1 2 3 4 5 6 jona maisana ni phaika tai 4 jona ke room tongo borok phaya hinai borok ni bage packing khai tui haika ta borok ni bage room chana hingke borok ni bage packing khai tui haika I ko tabo ke sing sini room sok paikha tabung na sung khuloge hapkata obongka single room jeng 1 2 3 4 jona oro thunai I ko borok ni room angke tai kaisa kuna otongo borok ni ke double room ta 6 jona borok thunai hingke singke 4 jona so obongka phungni 5:30 ta o ang basamani basawoi kisa borok ni room thangai teisa sokpai kata sokpai ko ayan tabuk thumani basakha angke bini papa rok kisa phataro angke naidi morning view ase khe naithok naidi tui bai sun bai ekdom naithok obongkha jeng tukuboi tai kaisa spot o thangai narikal garden tamhin narikal kunjo o thangai shoot khaina bage jeng ready angoi tongo ta bokhe ayan bufuros nakha video ang sa saimalia naidi ani mokhang sitrama norok bodang khai makeup khai puro mokhang rok amtui khai angke o video nugai ase ke muni kha mokhang rok nai ani so ready rok angoi jeng nakhonai tiffin ke chai paikha jeng phungbono ready angoi jeng thangi tongo do norok bai she khainai norok nai tongdi वीरू यस हेलो कैसा लगा नारियल बागान अच्छा ही है लेकिन डेवलप नहीं हुआ और भी डेवलप होना चाहिए और डेवलप चाहिए फॉरेनर लोग लाके बिठाओ इधर फिर क्रोकोडाइल वगैरह पालना शुरू करो डॉल्फिन उसके बाद शार्क Iko ano naidi bapre ba base khe satu mayo kostong sukangle sataro khe kaini do iko borok naidi jeng bese tai sata ke duita bahai khe pusuk nai uma se ke satung kolom sukang khe orok khe naidi jeng kisa serious matter serious topic bai kok sai tongo do topic angkha chata tai kaisa chata tongo pho borok rutugi manlia so serious topic pai jeng hapka bisingo habai bo aram nainga khu satung ni bagai naidi asake satung asake kolom kha mayuma abagi no norok no suggest rikha ang dorok tabuk ta phaidi ase koloma jora ta phaidi winter o phaidi belai no jajak nai norok tabuk khe satung tai horok khe watui satung angkhe tam khainai sut toma khainai borok sopai ka sut ni bagai hingke ba sut toma khainai iko borok ready angkha bono kisa jewelry rok kani rikha tabuk borok ni sut angnai borok ni sut pai ang bo kisa photo kaini kaisa nanai borok bo photo tai video rok bo khaina hinai plan khaikata but satung ni bagai bo borok kisa pano video rok khaimalia asake satung angkhe jeng adino no phiruka iko lama tongo phirogoi tongo borok khe thangka borok ni gari o sungke rona rekha chini gari o ekdin ni bagai na jeng thangmani so friends tini ni bagai asik no ani blog taisa malai nai katal kaisa blog o bahai angkha blog comment to sadi do bye